Le dimanche, c'est pas juste une date sur le calendrier. Non, c'est une porte, un passage, un carrefour divin entre ce qui a été et ce qui peut encore devenir. Ce jour-là, c'est pas l'homme, ni le monde qui t'appelle, mais musique, Dieu lui-même pour que tu fasses une pause, que tu t'agenouilles, que tu souffles la vérité aux cieux. Oui, mon enfant, il y a des jours pour agir. Mais aujourd'hui, ce 9 novembre, dimanche, musique doit commencer par la prière. Que ça soit pas un murmure, que ça soit pas une routine, que tes mots s'élèvent comme de l'encens. Musique, comme la fumée d'un temps ancien. Autel. Que ton cœur gronde d'espoir quand tu parles à celui qui voit tout. Car la prière, quand elle est faite avec une révérence tremblante, peut fendre musique, la mer, peut ouvrir des portes fermées, peut réveiller l'ange qui dort à côté de ton miracle. Alors je t'apporte 3 prières, chacune façonnée par l'Esprit, chacune lourde de promesses. Commençons. Mon cher, viens t'asseoir un moment et tiens la douce matinée dans tes mains. Que le silence de l'aube réveille ton esprit, musique, car ce jour c'est bien plus que le simple tournant d'une page du calendrier. C'est un nouveau souffle, une nouvelle chance, une tendre invitation venue tout droit des cieux. Le 9 novembre se lève et le monde renaît sous tes pieds. Remercie, cher cœur, remercie pour le chemin que tu as parcouru pour arriver là. Remercie pour chaque caillou qui t'a écorché les genoux et déchiré la peau, parce que ça t'a rendu solide, ça t'a ancré. Remercie pour les nuits où le vent hurlait à travers les espaces vides de ton âme, parce que ça t'a appris à écouter plus profondément, à entendre la voix douce de Dieu qui t'appelle dans le silence de la nuit. Remercie les jours où la joie est venue te caresser comme une brise d'été, légère et douce, pour les rires qui ont fait sauter le toit de ta tristesse, pour les amis qui sont arrivés les mains pleines de grâce quand tu pensais ne plus rien avoir à donner. Remercie musique, la famille qui est restée à tes côtés quand le monde te semblait trop lourd à porter. Leur amour était l'oreiller qui a accueilli ta tête fatiguée. Remercie Dieu pour les moments qui t'ont brisé, car c'est en te brisant que ton âme a grandi, plus fort, l'esprit plus profond, les yeux plus clairs. Merci Dieu pour les trahisons, les mots durs qui piquaient comme des scorpions. Merci Dieu pour les leçons cachées dans la douleur, la sagesse qu'on trouve sous les décombres de nos espoirs. Merci Dieu pour les cadeaux inattendus, les bénédictions qui ont poussé là où tu ne pensais même pas à t'occuper, pour les portes qui se sont refermées. Oh oui, remercie pour les portes qui t'ont claqué au nez, parce que c'est elles qui t'ont sauvé de chemins qui n'étaient pas faits pour toi, de feux qui t'auraient brûlé, creux. Remercie le musique pour la force que tu ne savais même pas que tu avais, le courage qui est monté de tes tripes quand tout semblait perdu. Remercie-le pour les prières que tu as faites en pleurant, des prières qui ont trouvé réponse pas à ton rythme, mais au rythme de Dieu, des réponses pleines de miséricorde, bien plus grandes que ce que tu aurais osé demander. La gratitude d'un enfant, c'est sacré, c'est la terre où poussent les miracles. Musique, c'est la mélodie qui fait venir les anges tout près, c'est la bombe pour un cœur qui a connu la douleur, la torche qui éclaire le chemin à venir quand la nuit paraît trop sombre. En ce premier jour du dimanche 9 novembre, que la gratitude soit le premier fruit, musique, de tes lèvres. Que ce soit le refrain que tu chantes avant même que tes pieds touchent le sol. Remercie Dieu pour l'air dans tes poumons, pour le battement de ton cœur, pour ce simple et sacré cadeau de te réveiller pour recommencer. Laisse ta gratitude couler, comme une rivière inondant chaque fissure et recoin de ta journée. Remercie-le pour ce que tu vois et ce que tu ne vois pas. Remercie-le pour ce que tu comprends et pour les mystères qui restent irrésolus. Remercie-le pour attendre, pour ce qui va se passer, pour l'inconnu. Et quand tu dresses ta voix en remerciement, sache ça, Dieu se penche pour écouter. Les cieux s'inclinent pour rattraper chacun de tes murmures de louange. Et dans ta gratitude, les graines de la bénédiction de demain sont plantées. Musique, alors dis-le, et dis-le, avec assurance. Merci Seigneur, pour tout ce qui a été, pour tout ce qui est, et pour tout ce qui reste à venir. Merci de m'aimer malgré mes défauts, de me voir au-delà de mes blessures.
Merci de me relever même quand je n'avais plus de force. Parti. Aujourd'hui, c'est pas juste un jour comme les autres. Musique, c'est la toile de ton prochain miracle. Peins-la avec de la gratitude. Marque-la de louange. Est supérieur à est supérieur à musique, est supérieur à est supérieur à laisse. L'écho de tes remerciements atteindre chaque recoin du ciel. Et regarde comment le ciel te renvoie ses bénédictions. Mon cher, il y a un moment où faut arrêter musique de tourner en rond, arrêter de se ronger les mains et arrêter de scruter l'ombre en cherchant la lumière. Il y a un moment où la seule solution, c'est de s'agenouiller, de fermer les yeux et demander la sagesse qui jaillit de la source de l'éternité. Aujourd'hui, que ce moment soit à toi, que cette prière pour une guidance divine devienne le bâton dans ta main, la lanterne qui éclaire le chemin devant toi, la chanson douce qui calme ton cœur tremblant. Trop longtemps, tu as porté le fardeau de décider quelle voie prendre, où poser tes pieds, quelle voie suivre. Le monde crie avec 1000 voix, chacune prétendant connaître le chemin. Certaines offrent des raccourcis pavés d'or mais bordés d'épines. D'autres promettent le succès. Si seulement tu pouvais faire taire ton esprit, si seulement tu pouvais écraser la partie la plus tendre de toi-même sous tes pieds. Les autres t'appellent avec peur, murmurant qu'il n'y a aucun chemin, que tu es seul dans un désert sans carte. Mais tu n'es pas seul, mon enfant, tu n'es jamais seul. Il y a une voix plus vieille que les montagnes, plus douce que la pluie, plus forte que les tempêtes qui secouent tes fenêtres la nuit. Cette voix t'appelle depuis avant ta naissance. Elle t'appelle au calme. Elle t'appelle à la vérité. Cette voix, c'est là, la voix du Tout-Puissant, le Dieu qui t'a façonné dans le ventre de ta mère, qui a compté chaque cheveu sur ta tête, qui a inscrit les jours de ta vie dans la grande toile de la création, avant même que les étoiles n'apprennent à briller. C'est le jour pour prier. Seigneur, guide mes pas. Tu n'as pas besoin de savoir ce qu'il y aura dans le prochain kilomètre, ni dans l'année à venir. L'image complète est peinte avec un détail parfait. Tu n'as pas besoin de l'approbation du monde, ni du plan que les autres disent être la garantie de ta réussite. Ce dont tu as besoin, douce âme, c'est du toucher, la main de Dieu sur ton épaule. Ce qu'il te faut, c'est la lampe pour tes pieds, cette lueur douce qui t'éclaire juste assez pour aujourd'hui, juste assez pour le pas suivant. Demande-lui à chaque souffle, avec chaque espoir tremblant, de te guider. Dis-lui, Seigneur, ne laisse pas mes yeux être aveuglés par mes propres désirs. Ne laisse pas mes oreilles être sourdes à cause de mes peurs. Enlève le bruit. Tire le rideau. Montre-moi le chemin étroit qui mène à la vie. Oh oui, musique, il y aura des voix qui se moquent de toi, qui te traitent de fou parce que tu attends Dieu. Ils le feront. On dit que le monde appartient aux rapides, aux malins, aux audacieux, ceux qui n'hésitent jamais. Mais la sagesse du monde, c'est de la poussière. Elle s'envole au vent. Ce qui est construit sur la sagesse du monde s'effondre avec le temps. Ce qui est bâti sur la voie de Dieu tient bon à travers toutes les tempêtes, toutes les épreuves, tous les tremblements de terre. Sois assez calme pour entendre le murmure. Ça ne gronde pas forcément dans le ciel. Ça ne s'enflamme pas toujours devant tes yeux. Souvent, c'est un silence qui éveille la part la plus profonde de toi, une connaissance subtile qui résonne en toi, aux os. C'est souvent comme ça que Dieu parle. Pas à l'oreille qui cherche du spectacle, mais au cœur qui attend avec humilité et confiance. Il dira, « Tourne ici, arrête-toi là, appelle cette personne. Laisse tomber ce vieux chapitre. Pardonne là où tu voulais garder rancune. Parle quand tu pensais devoir te taire. Tiens ta langue quand tu avais envie de t'emporter. Et à chaque acte d'obéissance, tu verras ton chemin s'illuminer de grâce. Même quand les cailloux sont durs, même quand les collines, quand les chemins deviennent raides, tu retrouveras ton courage. Tes pas seront plus sûrs, tes doutes s'évaporeront comme la brume au soleil du matin. Il n'y a pas de carte sur terre qui puisse te promettre la paix. Il n'y a pas de plan qui puisse te dire où se cachent les trésors. Mais il y a un berger qui connaît chaque brin d'herbe, chaque virage, chaque vallée ombragée, et chaque sommet baigné de soleil. Fais-lui confiance. Prie-le. Appuie-toi sur lui. Seigneur, guide mes pas. C'est la prière des sages.
la prière des humbles, la prière de ceux qui savent que marcher avec Dieu vaut mieux que courir tout seul devant. C'est la prière de ceux qui choisissent la patience plutôt que la précipitation, la foi plutôt que la peur, l'écoute plutôt que les cris. Dis musique, cette prière le matin, quand tes yeux sont encore lourds de sommeil. Dis-la à midi, quand le monde tire sur ton repos avec ses exigences urgentes. Dis-la le soir, quand ton esprit est envahi de questions sans réponse. Dis-la jusqu'à ce qu'elle s'enracine profondément en toi, jusqu'à ce que ces mots deviennent le battement de ton cœur. Et fais-lui confiance. Dieu entend. Musique, il entend toujours. Ce n'est pas le Dieu du chaos, mais le Dieu de l'ordre. Ce n'est pas le Dieu de la confusion, mais le Dieu de la clarté. Ce n'est pas le Dieu qui joue avec ses enfants en leur donnant de faux espoirs, mais le Dieu qui les ramène chez eux en sécurité. Alors, mon cher, respire. Tiens, toi, droit, musique. Lève la tête. Il y a un chemin qui t'est destiné, pavé par des mains saintes avant même que tu ne pousses ton premier souffle. Que ta prière aujourd'hui soit ta déclaration que tu ne vas pas avancer à tâtons dans demain, que tu ne vas pas, ne cours pas après le plus bruyant pour la promesse la plus rapide. Musique, au lieu de ça, suis celui dont la voix est aussi sûre que le lever du soleil, dont l'amour est aussi constant que les étoiles. Laisse-le te guider, et tu verras avec le temps qu'il t'a mené vers des bénédictions que tu n'aurais jamais osé imaginer, vers des victoires que tu n'as pas gagnées seul, vers une paix qui dépasse tout entendement, vers une vie remplie de grâce. Mon cher, il y a des jours où il faut poser les armes qu'on forge avec nos inquiétudes. Il y a des jours où il faut arrêter de regarder par-dessus notre épaule, arrêter de bâtir des murs. Arrête de tourner en rond la nuit, à te demander si le prochain coup va tomber quand on sera trop épuisé pour tenir debout. Aujourd'hui, c'est le jour. Le jour où tu tournes ton visage vers le ciel et demandes une protection, une bénédiction, cette faveur qui coule comme de l'huile depuis le trône de la grâce. Il n'y a rien de honteux à demander à être protégé. Même le plus solide des arbres doit être à l'abri de la foudre. Même le lion le plus puissant a besoin d'un endroit pour poser sa tête et se reposer. Tu as combattu, tu as tenu bon, tu as porté plus que ce que n'importe qui pourrait supporter. Tu dois supporter ça. Maintenant, mon enfant, il est temps de demander à celui qui ne dort jamais de t'enlacer dans ses bras et de te couvrir de sa puissance. Dis, Seigneur, protège-moi et bénis-moi. Que ces mots soient à la fois une supplication et une louange. Qu'ils montent de cette part de toi qui tremble encore, de cette part de toi qui se souvient des nuits où tu restais éveillé, comptant les ennemis invisibles, les blessures que tu ne pouvais guérir seul. Il y a quelque chose de sacré à demander la protection de Dieu, quelque chose de saint. Déposer tes peurs à ses pieds. Musique, ce n'est pas de la faiblesse, c'est de la sagesse. Parce que le monde, c'est une mer changeante du musique, ombre et d'éclairs cruels. Il y a des mains qui sourient alors qu'elles préparent ta chute, des langues qui parlent doux en crachant du venin dans ton dos, des flèches que tu ne verras jamais venir, des malédictions que tu n'entendras jamais prononcer, des pièges tendus dans l'ombre par ceux qui ne supportent pas de voir ta lumière briller. Mais il y en a un qui voit ce que toi, tu peux pas voir. Il y en a un qui sait, à chaque virage de la route, chaque piège caché, chaque loup déguisé en agneau. Il y en a un dont les yeux ne se ferment jamais, dont les bras ne se fatiguent jamais, dont la puissance est indestructible. Quand tu lui demandes de te protéger, tu invoques une forteresse, une haie, un mur de flammes, qu'aucun mal ne peut franchir. Demande-lui sa faveur, mon cher, pas par orgueil, mais pour pouvoir vivre et le servir avec joie. Demande-lui d'éclairer ta route pour que tu puisses illuminer le monde. Tu peux les amasser, mais c'est pour les semer comme des graines dans les champs arides de la terre. Que ta prière soit simple mais sûre. Seigneur, bénis le travail de mes mains, bénis les paroles qui sortent de mes lèvres, bénis mon lever et mon coucher, mes sorties et mes retours, bénis mon foyer, qu'aucun esprit de ténèbres ne franchisse mon seuil, que ta paix remplisse chaque pièce, que des anges montent la garde à chaque porte. Récite cette prière encore quand le doute s'insinue. Récite-la encore quand tu ne vois aucun signe de changement, car Dieu n'est pas lent comme certains le pensent. Ne compte pas la lenteur.
Ces bénédictions tombent comme la pluie sur une terre sèche, elles imbibent le sol assoiffé, font pousser de tendres pousses vertes, alors que tu pensais le champ mort. Et quand tu pries pour la protection et la faveur, pense aussi à demander un cœur assez humble pour accueillir la bénédiction. Certains prient pour l'abondance et se perdent dans la richesse. D'autres prient pour la victoire et oublient qui leur a donné la couronne. Prie pour que Dieu te bénisse et te garde les pieds sur terre. Musique, enracinée dans la compassion, ancrée dans la grâce. Prie pour qu'aucune bénédiction ne te fasse perdre le chemin, loin de celui qui donne à tous de bon gré et sans reproche tout don parfait. N'oublie pas non plus que la protection ne veut pas toujours dire une vie sans souci. Parfois, le bouclier de Dieu n'est pas un mur qui repousse la tempête, mais une grâce qui te maintient stable au milieu du vent et de la pluie. Parfois, la faveur, ce n'est pas l'absence d'ennemis, mais une table dressée devant toi, juste en leur présence. Parfois, la protection, c'est la force de se relever quand le coup tombe, la sagesse de s'écarter quand le piège se referme, l'aide, le discernement d'entendre le mensonge caché derrière les belles paroles. Parfois, la bénédiction, c'est la foi qui grandit encore plus profond dans la vallée, la joie qui éclot même dans la douleur, la paix qui dépasse tout entendement quand le monde pense que tu devrais être brisé. Alors dis cette prière avec assurance. Seigneur, couvre-moi et bénis-moi. Dis-le avec des mains qui tremblent. Dis-le avec le visage marqué par les larmes. Dis-le avec une chanson sur les lèvres quand le soleil perce à travers les nuages. Dis-le quand tu te sens entouré. Dis-le quand tu te sens seul. Dis-le encore et encore jusqu'à ce que ces mots pénètrent jusqu'à tes os. Que tu te tiennes plus droit, que tu marches avec plus de force, que tu aimes plus profondément, et crois que Dieu entend. Il ne tourne pas le dos aux pleurs de son enfant. Il n'ignore pas la voix qui l'appelle avec sincérité et vérité. Il ne te laisse pas te débrouiller seul dans un monde qui dévore les cœurs tendres. Il arrive en courant. Il arrive en rugissant. Il arrive avec sa bannière bien haute. La bénédiction viendra comme l'aube, douce et lente, baignée d'or avant même que tu ne réalises que la nuit est passée. La protection viendra comme une légion d'anges invisibles mais sûrs. Ils veilleront pendant que tu dors. Musique, monte la garde pendant que tu te réveilles, éclairant le chemin quand tes yeux sont fatigués. Toi, mon cher, tu es précieux à ses yeux. Musique. Tu vaux chaque miracle, chaque bouclier, chaque don. N'en doute pas. N'hésite pas à demander. Ne laisse pas la voix de l'ennemi te convaincre que tu dois te battre seul. Dis ta prière, musique, et laisse le ciel répondre à son heure parfaite. Que la protection de Dieu soit ton manteau. Que la bénédiction de Dieu soit ta chanson. Sors dans le monde en sachant que tu es soutenu, tu es aimé, tu es protégé par une force qui ne peut être ébranlée, une bonté qui ne peut être annulée. Il arrive un moment, mon cher, où la douleur dans ta poitrine demande plus que du silence. Il arrive un instant où les ombres semblent trop épaisses, la route trop longue, le fardeau trop lourd à porter seul. C'est dans ces moments-là que tu dois te rappeler la puissance qui vit dans ta parole, la force sacrée de la prière, qui déplace les montagnes et calme les tempêtes. Mère, musique, car il y a une promesse inscrite dans le tissu même de la création. Quand tu appelles le nom du Seigneur, il répondra. Pourtant, beaucoup avancent dans la vie la tête baissée, la bouche fermée, le cœur pris par la peur et la fatigue. Musique. Ils oublient qu'ils sont enfants d'un Dieu qui a parlé l'univers en existence, qui a soufflé les étoiles dans la nuit, qui a ordonné à la lumière de briller et aux ténèbres de fuir. Mon enfant, écoute-moi bien, tu n'as pas été fait pour te recroqueviller, tu n'as pas été créé pour trembler, dans un coin pendant que le monde s'emballe autour de toi. Tu as été créé à l'image d'un roi, et il t'a donné le don de la voix, le don de la prière, le don de faire surgir l'espoir du sol aride. Alors relève la tête, redresse les épaules, prends une grande inspiration, et laisse les mots monter du plus profond de toi. Dis-les à l'aube, au soleil du jour qui se lève, à la nuit qui s'installe. Que ta prière soit ta chanson, ton cri de guerre, ton offrande à celui qui est haut perché, mais qui regarde vers le bas. Dis, Seigneur, je te fais confiance pour te battre pour moi. Je compte sur toi pour ouvrir un chemin là où je n'en vois pas.
Je compte sur toi pour me tenir quand la tempête arrive, pour me relever quand je n'ai plus de force, pour me porter à travers le désert, jusqu'à une terre où coule le lait et le miel. Parce que le monde va essayer de te faire douter. Les infos vont crier la fin du monde et le désespoir, jusqu'à ce que ton esprit ploie sous le poids de tout ça. Les voix autour de toi te diront « Tu es seul, personne ne viendra t'aider ». Mais ces voix, ce sont des mensonges nés de la peur et enracinés dans la souffrance. Tu dois t'ancrer dans quelque chose de plus fort, quelque chose d'éternel, quelque chose d'inébranlable. Ancre-toi dans la bonté de Dieu, dans l'histoire de sa fidélité, dans le souvenir de chaque miracle qu'il a déjà accompli dans ta vie. Rappelle-toi ces nuits où tu pensais ne jamais voir le jour se lever. Et pourtant, te voilà là. Rappelle-toi ces portes qui se sont refermées, juste pour t'ouvrir à de meilleures que tu n'aurais jamais pu imaginer. Rappelle-toi cette maladie, musique, qui a failli t'emporter, ce chagrin qui a presque failli t'engloutir. Tu es entier. Cette dette qui te gardait éveillé dans le noir. Souviens-toi, d'une manière ou d'une autre, t'es toujours là. Tu respires, tu espères, tu pries. Ce n'est pas un hasard, c'est la main de Dieu, c'est la marque de sa faveur sur ta vie. C'est la preuve que celui qui a commencé une bonne œuvre en toi sera fidèle pour la finir. Alors, que ta prière soit pleine de confiance, ferme et solide. Qu'elle soit une déclaration aux cieux et à toutes les forces des ténèbres qui voudraient te faire vaciller. Dis-le, je ne bougerai pas, je ne flancherai pas, je n'abandonnerai pas, ou abandonner. Mon Dieu est avec moi, et je musique, verrai la bonté du Seigneur dans le pays des vivants. La confiance, mon cher, n'est pas aveugle. Elle ne nie pas la réalité de la tempête, mais elle sait qu'il y a quelqu'un qui marche sur les vagues, quelqu'un qui murmure « Paix, tais-toi ». Une voix qui a plus de poids que tous les éclairs du tonnerre. La confiance, c'est un choix. C'est choisir de planter ses pieds quand la peur essaye de te pousser de côté. C'est choisir de parler de la vie quand la mort est à ta porte. C'est un choix de croire, même quand croire paraît complètement fou. Et dans ce choix, il y a de la force. Parce que la confiance attire le regard du ciel. La confiance touche le cœur de Dieu. La confiance, c'est le terreau où les miracles poussent, là où naissent les percées, où l'espoir renaît encore et encore, peu importe combien de fois l'ennemi a essayé de l'abattre. Dis-le maintenant. Seigneur, je te fais confiance. Je te confie mon cœur, ma maison, mon avenir. Je te confie mes blessures, qui ne sont pas encore guéries, mes questions sans réponse, avec les endroits en moi qui tremblent encore de doute. Je te fais confiance pour attraper chaque larme, pour porter chaque rêve, pour redonner vie à chaque blessure. Que cette confiance soit ta bannière, qu'elle soit la chanson qui résonne dans ton esprit quand la route s'allonge et que tes jambes se fatiguent. Les montagnes bougent et le soleil se lève sur ton miracle.